We are in space and we are looking at Earth. What can we see? We can see many colors. We can see land, water, and clouds. Earth is a planet. There are many, many planets in space. But there is only one Earth. Earth is our home. Millions of planets, animals, and people live here. On the land, there are forests, mountain, and desert. Most of Earth's water is in ocean, but there is water in lakes and river too. Earth goes around the sun every year. Earth also turn every day. Dibe we are in space. Em li ezmanan e. And we are looking at Earth. Em li erdê dimeyzên. What can we see? Em çi dikarin bibînin? We can see many colors. Em gelek rengarenga dibînin. Erdê rengareng dibînin. We can see land. Em dikarin erda ziwa bibînin. Water, avê, şînayiyê yanî keskatiyê avê and clouds. Û dababê, xumamê bîn wek ewra. Earth is planet erd kewkebeke extereke there are many many planet in space. Gelek exter li ezmana hene, kewkeb li ezmana hene. But there's only one Earth. Lê tenê erdek heye. Earth is our home. Erd mala me ye. Our home. Home mala. Million of planet, animal, and people live here. Bi milyona şînayî, nebatat û heywan û mirov li vir dijîn. Live here. On the land there is forest. Li erdê, li çolê xabat hene, daristanê mezin hene. Forest, mountain and desert. Çiya û sehra, çolê bi ax, bi reml. Most of Earth's water bêhtirî ava erdê is in ocean ji muhîtata, ji deryayê mezin tê. But there is water in lakes and river. Lê av heye di çema û cobara de. Di wa de jî av peyda dibe. Earth goes around the sun every year. Erd dizîvirê li rojê her sal. Earth also turn every day. Erd ji belî wê jî her ro dizîvirê. Thank you very much. Zor spas ji we re ev bû dersa Îngilîzî Kurdî.